Kmen sang o, kmen sang o, sang o. U khana noh i ka bei. Man u khana i ka bei skhiat. Man u khana i ka bei, man u khana i ka bei. I man kam pathan. Manda man kam man u khana i ka bei. Katu tæ duk pyrkhat i riam man kai ki wan cha ki sula riam o. Kai ki wan cha. Kai ki wan cha, kai ki wan cha, kai ki wan cha. Oh yes, good idea. Kai tu riam o. Ore, phi na tæ. Tæ tip chwa he sa wa kmen phi. Nga wan sa wa jingjar. Asina, i wan jingjar phi. Amut phi ngam jingjar o. Mti phi i jingjar o. Jingjar ani bynta ka love. Tæ kaman tæ i leh mi tæ. Siang ski sang o. Phi leh kaman hi. Tæ lang phi wa ka, the best friend yong nga. Oste. Tæ ro sang o manda dep. Tom phær i, let it be. Phi tæ let it be, nga wan wa dang am sien. Khana i ka leh kaman, dam leh kaman. Uff, ka jingim i ka kam kani. Tom complain re, ym ya di wan di phi. U ong o, u pyrkhat o ni bynta yong ka. Mi tæ tæ ym em complain o, yu krum u complain Fernando. Kat kitu ki por dang khian o ym em phi. Bhoi kani di yap o, du oi chah thngan o. Ka pli ka bei u pa yong nga. Chi wan yi wari ki pynbiang pyndap yong nga. Ka mo phi ki por u pat o hapoh class. I daw sunya. Um yoh ja o, tæ lo BP o. Ong jan di yap ni. Phi um mat phi nga, ryngkat wi um soh. Kmo hi phi. Manda dep tæ. Ong ka miss. Dei khana lai phi waroh, kat wa dang suin ko. Katu ka miss wa bha se, ta pang tu ka miss wa si. Dep tæ tæ. Lai ki khana waroh, dep tæ i ja phi nga. Ymtoh dei ja le, dei i ja dei tu i phi nga, da kmo phi. Kmo bei o nong da dam kmo dei u piksa nong i phi katu ka sngi song piksa ka bei nga. San tylli beiñ, tæ i phi u bam phi. Tæ ste Fernando, ym ye de phi u kyntait le ni jingim yong nga. Phi da man phi u i jingim yong nga. Tæ ran hi u wit a ka jik, ym tip sap de u chus, ym tip sap de u rai. I bha yong ka love donhi. Chi wan lai o, chi wan wan o, chi wan phet o, chi wan phar o. Khnang yoh lait ku tip. Wa toh nga da em jingtoh u phi. Ha o tip i o la dam khana dam em i wa ngait. Tangwa. Ka di ka ka best friend ki yong nga, ym yoh sna hap khana i o no. O nga da em bru stai ka ni di lang chan ne. Ka ru yoh, ym yoh u khana i ka, ka ru da man phi yong ka chwa. Sñiaw la ka u kani da i ka. A phi na ka. Ish ka, man bru ka hai duna hai tumpon kam di wa se. Fernando da ong phi duna tumpon phi. Nga yung yong nga duna tumpon ba yo. Nga u biang bam biang bi yo, ymtoh kam phi. Chikat tu yung sem phi wei duna wei tumpon, wa ka bam ka di dang biang. Nga ka di bam, ka di ka di biang ba yo. I bha biang ba i ki i kre u pa yong nga, u bei yong nga le. I tæ nga hi tæ, u duna u tumpon hi. Wa da man ka bei u pa, ki yong nga, ki u biang ki, ki u biang kre le. Nga hi sñiaw yong nga nga dooh ba yo. Le u ong i phi u dooh ba yo toh. Nga dooh u skhet o, ki u yoh, ki u em ki em kre. Ki yoh nong u yoh, nga u dooh. Tæ man i o nong kattæ le, u duna u tumpon. Tæ ym tip yow klam ong i phi. Mia na i tæ, dalut dalut beiñ. U mia i phi. Tang u le em dia kaman. Yong wa. Ar kattæ non phi tæ. Fernando, to kattæ da ham dooh jingkyrmen. Ryngkat u Blai u emlang chirup wa i. Yow ti yow ku bi ka sngi daw ye ki u phla. Iwa em hapoh mynsiem yong nga ha ka love. Yow ti le kam tæ hi. Tæ phi mi tæ lai noh i. Nga da lang a ki nga chi yung. Nga le chooh hi. Ym pu am chem i kia. Ym yoh phone. Wiar katæ ym pu em phone sngi nang ner hi. Tæ nang ne le, ym jooh em wiar ka di bun kynta tæ. Tæ ym tip i tæ la em kam la em dam ko chirup ki lok ko tæ. Jingsakhiat toh yoh phone hi ka. Nga la kam ni man ka khon tæ nga ne ya cha ating saro ya ka khon yong nga toh ka DC. Ade tip phi ste, tangwa da yong 5 waje tæ ngam ye yang de o. 5 waje, da miet palat katar hi dang chiu li thui ka. Please. Ma ting sar phi pisa ma pisa kani nga biang full ne. Ham budur budur ba yo. Ni da ong phi ym ye yang din dem ngait. To, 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 bye. Ong ka yang 5 waje. Yow mih yong group han ki yow bithuh ki man kane. Ni, pait ka love le yung hi ka, katni da wan a. Ni yung yong ki. Su ka khon hi a, em. Em tip di a. Ni. Tæ ngam jooh yoo bei, jooh yoo pa kam phi kiwa kam tu a wiar ka khon phi le. Ka dini lang a phi. Bodyguard, i la don lang a. Ka khon yong i ka DC tæ, ym sñiawthooh phi u toh ka khon yong i ka DC tæ. Ym kam. U i i. Lai u ri ka slem slem, yoh le si em ki bru kidnap na dooh ka. Ade, slem sang thik wan ong nga heini ne. Pau thok ngam ai. Poi da si u yoo u text u re u phone u re u man ka miet beit ong thok pynbiñ ka kani ka bru mai. Ani dom wan de u. Oh no no no, tip. Ap chaka Asina lam tip chi wan yoh lai. Love. Ri Asina, kammon itæ wan pusin sender e heini. U yoo pha nong, neitai u yoo pha. Ong krung kai tai semen semen tæ wan heini. Chuan sang wiar pha. Thoh pha nga ong pha yow dih cha pha nga tæ wiar pha nga ne. Em hi dai wan em kam o. Wi paralok. Wan em kam pha wi paralok pha. Tangwa ka bei pa yong ki yong pha. Dwa ka dur wi bneng ma tha u thoh wi pha. Ih, de yoh phone ki. Tæ pong i ki bi sian sang phi, de sang duk sang phi nga u thoh ne. Ri, thanks God ta, dur dep ong phi ki. Itæ snga ro ki khlieh phone phone ba ki nga. Le katu, da dih cha na pha nga. Ih, ngam bien de o, heipor pha pha ym bien pha. O, han bia da nga tæ kam tæ se. Tæ le thik mi tæ slem sang pha. Da doi. Hai hai. Ka pap ka sang i ka kam kani. Ong dai chem ka tæ ka love ne. Kat yoo da ka Asina em. Kata kata ka ñiat ka Asina. Asina, pynsoh sang pha. I jingim yong nga. Ym poi pyrkhat o. U mut u lai chem ka love. Emlang wa pha katu heitu. Kammon le a Asina. Yoo yoo i dur yong pha. Sñiaw da um o. Sñiaw nang de u le i. Ish. I sang u chong pha, Asina. Hap lai de pha le smat, nga lam pem pha tang nga lam lai de ani ni. You are my best friend, right? You have to tell me whatever happened to you. Khana i nga, jooh yoo riam ba kam ni, miet hi. Khana wut wut. Ma da em boyfriend pa ma. Krum pa puri na nga. Eh, pha ka ten ru dau kuli. Ne won yoh ka. Kam ini. Ham ong ai kam ini ne. Mar kat Fernando dang propose pha na ai tæ. Kiwi le. Mdam hi se. Ale sñiaw heh apa u tæ Fernando, sñiaw khaiñ apa u tæ Fernando. Hakhmat yong nga tang kat ksaw la mem manu. Ish ka love. Klam pyn sang ko u Fernando kat ka dik tæ. Pynduh jingkyrpad sang ka nga. Hakhmat yong nga dong ksaw. U kor palat bani u. Kam utu, katu jinglong u. Por lang u nga busy be u chuwi. Mani lang u chuwi le jooh u manu. Ka utu jait bru, ym stable ka relationship u. Le lang kat wi lang le. Ngait phane, ngait phane, ngait nga. Ym stable. Klam pyn sang. Tip ka. Boi de, daw toh daw bha u nga le. Ri, da toh bha yong pha. Mi lai de u pha sdoi asna. Skhiat katæ katæ ba inur pha ong. Oste, da toh bha yong pha mi lai de u pha. Pha u ngar goodbye. Ire, ire lo pham ong re kat kat itæ. Chish pham sñiawbang doi pha de yong kaitæ ong pha. Sñiawbang dem sñiawbang pale. Nga nga semen. Dem mano kamu, kamu tu marat khlo rai, kitu ki bru khlo, ki ba bisian. Ki wi chok ya dat, ki bym tip sap sula sap that. Yow ba ki marat ki dang yoh ki sah chrup ki bru dang sñiawthooh ki katu kamtu kamni nong. Kitu ki bru khlo wan rai, kitu ki sah cha Andaman ani ko bar island. Ka kitu ba itu la mano. Hakhmat yong nga. Tamat khnai nga hakhmat yong pha wi wan u kordor. Em hi u kordor hakhmat yong nga. Tangwa ym pu em u kwah u khnai pha katni. Love ym jooh ha u klam beiñ i bru kamtæ. Ngan ai tæ man klam beiñ pha u Fernando kamtæ na ai tæ. Sñiaw kwah ha pha u challenge. Yow mat. Dooh katwon tæ bor pha u ong phi nga. Um bin de pha u klam i nga. Pha da goodbye pha nga lada tni kamtæ u Fernando. Katæ ne sarom mat pha tang kat klam i u kamtæ lor tip pha nga ka best friend yong u. Tæ dep ne tæ klam pha kam kitæ kyntien dep pha pynna leh i u. Dep pha pynna e i u, da pha u e u, pun pha u yoh u beiñ kut noh. Uff. I doi love. Kamni na ai tæ man. Ade. Wi um ai to Fernando. U pram ka. Asna. Tæ sñiawthooh i ban pia. Katai. Ka love pia. Tæ em chan chwa ban pia. Chwi. Toh, dooh ym pu em hi propose ka. I be chwa ap i pram ki. Skis tæ doi asna ong i pha, yalang pha u. Tang chi bana yalang pha u, ka trakot pha u siem, da ong pha goodbye ne. Mar ong i pha kamtæ. Pha mut pha nga wi jngai u. Kammon ya ne u yalang u bru um em por i nga. U man phone da busy bait. Pha mut pha ka u tæ mo. Yalang o. Love, i jooh chi jooh ba i repeat i. Nga da ong i pha, chi sien i tæ manu kamtæ chi miet i e. Katam sñiawthooh pha katæ. I leh kat manu ma a sñiawthooh pha tæ jingmut jingpyrkhat yong pha. Halor tip pha Fernando bru bha de. Katæ wan jingklam beiñ phi um tip di tang ong. Sñiawbha doi. Please stop. Please stop this. Da yoo i ata, bani nga leh dang lah u Fernando. Sñiawthooh i o, sep ai o toh ka best friend pha. Ban ya nga, dang lah i o. O lo best friend yong nga, pha lah ka best friend yong nga, mem kwah o. Wi klam beiñ phi iwi iwi manda da phi yalang. Mynchwa mynchwa kat itu i roh han pia katni. Kat kat itu i beiñ i kha. Ni, da ka jor khi ka so i dar khi ngan ya. Ngi ri sñiawthooh i pha. Pi, pi nlai na pha. Ngam tu tæ mlai ya. Daw em bru yang heini. Mkwah u len i pha. Oh Lord, my God, khana ka. Nga pha i cham ka ne. Da khana ka na ai tæ. Da flop ka kam ka tæ. Ni ba an pia. Dang em chance i nga. Han bia dang single ko. Dang single ka asna. Chon ri achiti. To yo nga. Tæ khana, tæ khana, da dum khana tæ dam. Ti nong lai. Pha lai tæ pa siar nga na ron kiar yo pa yu wan si bet heini. Kata man yo pa to bru wan heini. Hei tæ u khniat yong bru pa ong pa katæ. Love! What you did? Nong ki pinga katæ. Oh, I did nothing. Ong i pha da. To, nga da sñiaw da boi pha nga to. Yom kwah i pa khunai nga to bru. Ym kam i pa siar i pha. Tæ, lai na am i tæ. Bha i po tu bru. Bha um ya skhet tu bru i pha. Bha. Yoh pa ka mut ka thmu pa. Bye, paralok wa maya yong nga. Okay, Asna, bye. Thank you for everything. It's okay, you're welcome. Ya ni chaman step. Hapa office ma. Ha ta. Thanks God, bin ka tang lai. Mi tæ tæ. Chuban o. Justin ne tæ yu ka de. Srom jan mo, tip ko mane. Tang tip kat biang dam wan de, kat biang dam wan de, le ma ai kamni. I ma jia o wa block u sting ti ma ai. Chun phone o de phone. Tang kammon phone o siang srom e. Phone ba i le sang slem do o pha i chem nga tæ. Slem man kamni chai ne. Ri. Yow srom sang. To pha i chem e kai tu. Ri. Em ba ai to pha i chem man ka le. Ri yow ki yu dur. Yong ka asin na markhmat. Sñiaw da hun mynsiem jrup jrup ne. Yow yoh ka asina. Yin da phone nga. Ri. Da ka love phone nga. I le i lai ma ai ka asina tæ. Man lai chem u ka. Bin di o. Mari u lai biang. Bait mari tæ. Yang wir chang ya. Lai mo da mama. Asna. Asna. Sñiaw ko jam ai tæ. Phone o de phone nam receive nga. Hi sang em. Nga. Kat kat ini be cha yow be nya. Yow sa thok e u nga. Phone de phone nam receive u. Ndo tne u jang o de. Mban u. Kammon le tæ. Dei da yong u hun ka ka lo ka asina pe. Dei da yong u hun ka ka asina pa liwan. Hu kwah ka pli emlang chirup nga, kwah ka pli lai chirup nga, kwah ka pli bam ni dih chirup nga teng teng. Kar yo. Nga man dei da yong u. Hun bai ong i ka. Dei lai. Em da ai to. Mto, mto ko bru kulor ni. Tam em pai siar ka nga. Mto ko bru kulor ni pai siar ka nga. Yung ja burom i. Kat wa yang Justin le mban. Hi sang u chong o. Hon bi bru to kor em tu i. Ha oste mbu em i jo o. Ha oste mbu em i lang o. Hei jingmut yong nga sien de. Pha. Hei chem u tæ pynyoh. Daw em hi kyntien wa klam yong nga. Yire, yire. Khamtam i maya. Hawa kat kat do. Do celebrity. Daw nong rwai. Ilang u Fernando le kam to. Nai chem u ni u Justin le kam ni. Dang pyrkhat dang kai ki umkhmat, dang pyrkhat dang kai ki umkhmat, dang pyrkhat dang kai. Chawan tho ki suk ki kmen. Leh nga kam ni cha pyndih cha thok ba ya. Hai bro. Sap ai kini ki riam. Dada sap ai kini ki riam ah. Myntu. Tæ nadooh. Hupoi yong nga ong. Pyrtuit yong nga toh ka sah riam ne. Ka sah riam. Uff. Do leh ka Asina do ka poi ka leng ka leng incident bro tha poi ka. Ni, ni love. Mon tu pyrkhat oi ka. Madam tip toh ka Asina dang sngewkha, dang sngewkha ka tæ. Pyrkhat bait. Wi lang o. Wa ka love. Kammon tæ klam o. Wa di tip o. Wa toh ka Asina dang sngewkha ka. Tæ, mbien ka ka love, phai chem. Tom phær hi. Phone biang kam rit dam rit de. Kul mar khlieh wei tæ kulam. Jang tæ sap di tang kulam le. Uff.